Varutoqaino varuɗuko tanaqvaguqa banauko miangkai-angkai anaqvaguɗino songgo-songgoino ngami vozo magasu ngami vozo yotidino ma inodino luvota dauka ino yoti magasu nanokulino yoti. Jadi nokofikid do nanu o kuvo tambang nanu nokofikid yoti. Nga yoti dino tu susuldav luvono mitapus nga varibo ti dio mama dio tino ongobfinai nga varo nga ino duvino tanak vaguno ba nano kumiangkai ino. Dai no fino kadit moldohing dioti tukon ko finai no duvoy no nga kumiangkai. Sira po ka manon sa ko wogi kadit moldohing. Ay malo manan sabiti tu vasyong vamanong kingin kadit duvoy tanak vagu. Baru daso ka manong kingin ay nga ugi mo do sovono kadit nga moldohing. Naba oyag kinobino kadioti kadit duvoy tanak vagu. Manudungo ko ino budi ambasadi tika. Nga ongit kotiso dino sino na sinod badayot nimot daudo sovoon. Ongi ko duvo dino tanid no binatang tanid no banday. Nga ako ni kuno ko in sodu ino tu anak amin sodu yo tino sovoon nga amin sodu. Kinginan na diyo tinong may pinayo sa phone nga adapat. Jadi no coffee savo no pino somfiki savo no yoti dino na sinumo diri no bodo tagad itiso nga simo diri no tagad ano minamong dit mundohing daw ko duvo nga inoy. Na iti tiso diti Unsuntono gikinofisavaan uguntisan ni savo omusuvo ino kusayitana. Na iti kotiso iti aso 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 inahuno mo diti ka di kotiso ang magana ko kupo nga undu ka di kotiso. Napisovon na jamba sa tanak na hay katu banalo kumyangkay ino. Nga sambok ino agimangon dufino ondu tugam. Sampai duvono tanak dit ambasa-basa daw dino nga as yung yosido. Sampai toldu no sufadi ko toldu ino. Asal doon naman aliyot ito. Ano ko sa akin ino, tanak dino. O, tambasa-basa daw dino. Ino tanak bago ko tiso. Nga, okon ko karot kaanak anong yoti dino. Na, kuno ko, iba na yoti dino. Manong, amul dino, mingo, dupsin tagad. Tu sigvel dai ko vatu don to tanako kita kadit kadioti sampai to luto unina fato unina sampai turuno tanak dinot kotiseno tanak fagunang asi tanak dioti ade kadit. Kusay tanak vagu nagurok ito iti kuvan kadi tanak vagu. Tu asa-asa tanak gitu sedangkan yang baza gam ang ito nagulo asukod nito anak dia nagulo kusay ka kita gimasok ka nakurok ito diti ka. Ong faray dio tino to unto nino ofon-ofon usulaf dot faray. Akon ko avi-avi tu bay siso ka mga kan. Tuwi mo dohing daong ano koso dili na nga may ko gumufaray. Ba inuwak anak nino nga fafarazo ni kagi. Na anday dovino anamvat no yo timuli sinod valday. Iri nagtaga diyo tinino. Do Fadno fino, inuguntisan nino, savo nino tanak vagu. Dot, ang ino kotiso ino tangay-angay daw no gam turo na tanak. Pero no tanak vagu ang sumuni nga, ang iyo sila ino, gamuguntisan no, savo daw. Nga avantay katu, yang kukura-kura, banitisan di savo daw. Sampai no suino. Koso na fino na ondino anak dino. Na minufakat no yoti. Kali tanak vagu, iti ditikuvon kali tanak vagu. Tu iyahat nga, afoy lumangakan ka, tuka usu. Intoron gitu pamangakan nino para ito ka. Tu siyan yahat ka akilang katuwana ko sa madan diyo. Na suvab-suvab no dino. Itanak vagu iyat savo di tondo dino. Mugim dot akanon. Ito untumambarambat. Ogingisan no mintorong. Inubo ko gumawa kasarakan mintorong tadukon diyoti. Akanon diyoti. Amo yung mga ano dit paray daw tu nagun ko kilang iyahat ka akano to yung kilang no iyahat ka kanita na ko fagu ubo ka mo ditondo jadi masan po dit kumul ni tanak dot tongo sa minggu ino wala ko gumahuyi tanak aga huya tanak kukuro mabiti ko fonto aga huy manaliyahat ka di tondo tao mo ka di tanak fagu masarok po tumain na tanak nay no pokino o kari tanak fagu asula gumiti ko fono uli kita sid binatang kaditanak fagu sidiot yang basa kamuli kita na sid bada ito tikinak kita no tu varanot anak tu gimaka nggonong isog yung nikito ka namin uli na yoti sid bada daw tu ikurujo di tas tanak dino mingodof sid sulaf sid tagad minuli na yoti sid bada daw ino dot iti tanak dot iti umur na 2 minggu ko mahuy no banal tumai no fo dahil fo mai tulang fo ehomokom no yoti no kuritika jadi timur nong nobo iton du isafu di tangga yang kay di tanak fagu jadi iti tai diti no kosilid kumut nimot dit savo di tangga yang kay di tanak fagu ita di tanak ondi kadit savo di tangga yang kay di tanak fagu nono kinot Taidi no tanak di ko ino tuyag kino. Ano din sa ulo bintarong ino. Kanitondu isafu di tanak vago ikot isoit gumuno tanak. Tao maoy. Ako dano nino kanit tondu iti tanang nitiso gitanak. Om kinamay do ti mangom virino dinso do bintorung. It akanakan ni tondu o susuy di tanak. Dinso no bintorung tai. Kuvon kanitondu imatay fitit tai dihat ka. Linsaw no pabintarong tayo no piniakan titika. Sinian no dihat titika dit tondu. Tupot no banda ka, ang kahoy pagiyahat ka. May linsaw do, ay may ko bintarong tit akanon to ka. Ugatas nga mo susuka. Ukon ko kasusupan yahat to. May bintarong tit akanon to ka. Kiningining paditan ako faguino. Kilang madayahat dino ka. O fongoy no faray. To gumo faray dino nga kanon to akilang itanak dau. Jadi fongoy no faray no tutuvon ino. O irino fiakan dio ti dino. Ngao tingin ni tanak dot. Umulit punti. Kansyon sino itanak. Sampayong it mangirak nino nga lumabpong ni tanak nino. Yato kalitanak fago kuvon kano si love to iti ka. Sinyan mo di anak no fago sili ka. Bay bintarong takanon ka. Tu bay bintarong gumita kanon to ka. Ino to susudiahat nga. Mintorungi ka. Kafo man to fodok fom bay mintorung fiakan ka. Na so mulmo ngufoyo dinino. Mamaigit. Safo di tondu dino tifakan di safo dau. Ay ugatas ni susuka boge mga ingkurino fakaino. Rempung ni tanak. Yan no kikikisa ni tanak kanino sampai munung kamang. Sampai mamanawi no. Maka di tanak fagu kanit sa di tondu oki maaf anak ka. Akon mako lima tango ko yung mga kandit paray di rom. Inong pasanano ko hindi ka kilang ka. Gamo gititong nahay diri nga. Asyo ko yung mga kan. Nagon ko kilang ko. Taman nahay yung susunuy ka. Nga ikaw wag makufon ka dito ndu. Fioboros kuno di kau dot. Amo gata sisi susukumayong isisot. Tongo tadukon tongo pamintorungo tadukon kang kunga. Amo ko yung mga hangkong di faray ka dito ndu. Matan no makangaman ako na sansarayahat ka. Indaman ko magimakufono nga kilang iyahat. Kilang ibanda kadit at anak wago. Mga kadit safo dit kotisoy tanggayang kay dit tondu. Kayang kay dit anak wago. Iko kagibo ondig. Tumang kisad ko udahay. Matan no minangano kuli ko si tidbalday nga vasiyong. O pudi ko natanak di ko kadit. Tondu. Ito gumutanak. Ay na pagi ka. Kinon pinaka mga kan no subo ni nakasubo no di ko ka. Anak ko no pugos ni tanak di ko inaka. Nga mamaro maupit ili di tanak. Ti nakalulubong na Haiti ka. Jadi ino ba makan na yo tidot bagas dino. Amo na makan no. Bay ko ngo wintarong. Jadi nasukod no pinatanak dino ka ay nagasa-gasa na po kayo no. Puno pakinangabanal ka pa sinatanak. Na varot iso tanak dino tanak fagu dino dino tagumo tanak dot kusay una kumangkay dino tanak anak diot dino. Nuno gama dino tanak dino nga tumabang sumago moro-moro na nga kumuruhang nga irifot sumukod na yoti dino pofyanduzo na dioti kani tanak bago ito gumutanak na dino ang basak ha kanan na yun sa duyalo dino pasabot to siyan ka limang pasabot ko dino tanak ko na kanit kotiso obok-abog madit ko dugo. Amajan di mad timintinom kawantay it tanak bago ihiza di tanak di tondo itiso no na kanit kotiso ito gumutanak hoturo to ako ni nambasaka isofa tanak ka. Kasava dutulo na tanak ni ko, kasi ani na ka, akon kudahay tanak kasavo ka. Om fisofo no diotino. Induro ko ikainong. Nako fisavo. Sampai nako fogontong yoti dino. Na yoti dino, rontob no yadinino, sampai varon ako fisavo do tanak no tagmatum naganakit iyat ondu dot iso ondu tanak nga kiro ili ko ino gamami angkay sampai va fino fisavo do tanak dino nang ino tangon dino ni bak runtob no yadin na ino.